Emang. Banyak banget. Iya, ulang tahunnya Emporium. Oh.